Vous partez bientôt en vacances? Alors arrêtez de jeter vos herbes aromatiques et vos légumes en feuilles et faites ces cubes verts avec. Quelque part au frigo, on a toujours quelque chose de feuillu qui est en train de flétrir. Je pars un mois, du coup ici je coupe mon céleri qui jaunit, de la roquette, des épinards, du basilic et du persil. Mettez le tout au mixeur avec un peu d'eau, mixez finement et voilà. Des cubes verts glacés pleins de calcium, de fer et de chlorophylle prêts à l'emploi. Vous pouvez les mettre dans vos smoothies, dans vos gazpacho, dans vos soupes et même l'utiliser comme base pour un bon bouillon maison. Regardez toutes ces vitamines et nutriments que vous auriez jetés à la poubelle. N'hésitez pas à vous abonner pour plus d'astuces et conseils santé, il n'y a que ça sur ma page. Bye bye!